Erkata petpet, petpet i duru dalin, turang dalin ku lau. Ideherken ku tanta, petpet rende ateku ndele, ndele nari. Lalap keleng atendu man jelma kerina si mehuli bas aku. Reh i bas kam nari. Ateku rusur, turang kuinget kena rusur. Kita sirang lanai jumpa. E maka kata turiken, uga dage ukurndu bangku. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Saudara dan saudari terkasih, dalam peristiwa duka yang kita alami dalam kesempatan ini, kita tidak lupa berdoa kepada Tuhan bersama-sama dalam persekutuan orang beriman, mendoakan Ibu Arusna Beru Tarigan yang telah menghadap Allah Penciptanya. Saudara dan saudari, demikianlah seharusnya setiap orang beriman tetap saling mendukung, menguatkan, dan saling menghibur di antara kita yang berduka, juga dengan berdoa bagi jiwa ibu kita tercinta ini kepada Allah. Semoga Allah menyambutnya di dalam kerajaan surgawi. Maka saudara dan saudari, mari kita rayakan perayaan Ekaristi ini dengan penuh harapan akan kerahiman Allah bagi saudari kita ini. Sebelumnya, mari kita menyesali segala keberdosaan kita, agar kita sungguh layak merayakan misteri keselamatan ini. Dalam rumah ibadat di Kapernaum, Yesus berkata kepada orang banyak, "Semua yang diberikan Bapa kepada-Ku akan datang kepada-Ku, dan barang siapa datang kepada-Ku, tidak akan Kubuang. Sebab Aku telah turun dari surga bukan untuk melakukan kehendak-Ku, tetapi untuk melakukan Dia yang telah mengutus Aku. Dan inilah kehendak Dia yang telah mengutus Aku, yaitu supaya dari semua yang telah diberikan-Nya kepada-Ku, jangan ada yang hilang, tetapi supaya Kubangkitkan pada akhir zaman. Sebab inilah kehendak Bapa-Ku, yaitu supaya setiap orang yang melihat Anak dan yang percaya kepada-Nya beroleh hidup yang kekal, dan supaya Aku membangkitkannya pada akhir zaman." Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Saudara dan saudari, Bapak Ibu, istimewa keluarga yang sedang berduka. Kemarin, saya dipanggil oleh keluarga untuk berdoa sekaligus memberikan sakramen perminyakan bagi ibu kita ini di ruang ICU di rumah sakit sendiri. Kita berdoa pada waktu itu. Kita bersama-sama dengan harapan bahwa ibu kita ini memperoleh kembali kekuatannya, memperoleh kembali kesembuhan, dan bisa kembali ke tengah-tengah keluarga dengan sukacita. Saudara dan saudari, itu adalah harapan setiap orang yang beriman, yang masih hidup. Kenapa kita berharap? Kenapa kita berdoa kepada Allah supaya kita tetap bersama dengan orang yang kita kasihi? Di mana jiwa di dalam iman yang hidup itu, yang selalu dipersembahkan kepada Allah itu, memang adalah kehidupan yang dipelihara oleh setiap orang yang terarah kepada rahmat kehidupan. Artinya, setiap orang beriman, dia akan selalu terarah kepada kehidupan itu. Salah satu bukti perjuangan di mana kita tetap terarah kepada kehidupan itu adalah apa yang kita lakukan kemarin kepada ibu kita tercinta ini. Kita dengan harapan yang utuh, yang teguh, berdoa kepada Allah supaya rahmat Allah itu turun atas ibu kita ini agar dia memperoleh dan kembali memperoleh sukacita di dalam kehidupan. Maka Allah berpaling dari apa yang menjadi harapan kita itu? Tidak. Dari harapan iman yang hidup, tapi sebaliknya terjadi peristiwa kematian, itu bukan pertanda. Itu juga bukan menjadi bukti bahwa Allah tidak mendengarkan doa. Peristiwa kematian itu juga adalah peristiwa iman. Setiap orang beriman memandang peristiwa kematian itu adalah satu bentuk atau tahapan perjalanan manusia tetap di dalam kerangka iman. Bagi orang beriman, kematian itu juga adalah salah satu jalan keterbukaan kepada kehidupan yang baru. Saudara dan saudari, kita harus berada dalam kerangka itu, dalam jalan dan cara berpikir setiap orang beriman itu. Jangan menghakimi diri karena satu kekecewaan. Karena kita kecewa, karena ketidaksiapan, karena kita masih mengharapkan ibu tercinta ini tetap bersama dengan kita, karena diliputi rasa kecewa itu, kita memandang, kita menganggap bahwa kita adalah orang-orang yang paling malang, yang tidak diberi Allah belas kasihan. Bukan, bukan di sana. Tidak, kita tidak sedang berada di dalam cara berpikir yang demikian itu. Berpikirlah selayaknya orang yang beriman. Apa yang selalu Pastor katakan, yang tertulis dalam katakombe, salah satu katakombe di bawah biara kami yang di Italia itu. Dalam bahasa Latin ditulis di situ. Bahasa Indonesianya beginilah. Selalu saya katakan, hari ini giliranku, besok giliranmu. Sendah aku, pagi kam. Itu hanya tentang waktu. Bagaimana setiap orang yang hidup pasti. Ini bukan masalah siapa mau, siapa tidak mau. Tapi ini masalah bagaimana perjalanan hidup itu harus diperjuangkan selalu di dalam kebaikan. Kematian itu menjadi satu kepastian. Sekarang apa yang harus kita lakukan? Bagaimana kita berdiri? Bagaimana kita memberi arti? Bagaimana kita memahami peristiwa kemalangan yang sedang kita alami itu? Bagaimana kita menyikapinya? Apakah kita begitu sedih? Ya, bersedihlah. Karena saatnya bersedih itu sedang menghampiri kita. Apakah kita boleh menangis? Boleh. Menangislah, karena ini saatnya kita menangis. Apakah kita boleh berteriak dengan sekuat-kuat karena kekecewaan itu? Silakan, karena itu masih berada pada waktunya. Apa yang tidak boleh? Yang tidak boleh itu adalah patah harapan. Yang tidak boleh itu adalah putus asa. Jangan. Apa kata Yesus? Menangislah ketika waktu menangis itu masih disediakan bagimu. Bersedihlah ketika waktu bersedih itu sedang bersamamu. Tetapi ketika saatnya untuk bangkit tiba, bangkitlah. Maka saudara dan saudari, kita harus menyikapi dan kita harus menguatkan diri dalam ketekunan kesabaran. Meskipun ini adalah suatu bentuk dari kesedihan dan kekecewaan ketika seorang yang kita cintai pergi. Tetapi itulah yang selalu berputar dalam perjalanan kehidupan manusia. Saudara dan saudari, sekarang itu adalah bagian dari keluarga ini. Kesedihan itu sedang menghampiri kalian. Apa yang harus kita buat? Tetaplah teguh. Berdoalah kepada Allah. Semoga Allah memberikan rahmat yang terbaik bagi ibu kita tercinta ini. Kita sudah berjuang melalui doa. Kita sudah mengusahakan yang terbaik. Tapi ketika Allah memiliki rencana yang lebih baik dari rencana kita, mari kita juga siap di dalam keteguhan melepaskan ibu kita ini. mengucap syukur, Ia memecahkan, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua, inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Ia mengambil piala. Sekali lagi Ia mengucap syukur kepada-Nya, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua, inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Aku." Agunglah misteri iman kita. Penyelamat dunia, selamatkanlah kami. Melalui salib dan kebangkitan-Mu, Engkau telah membebaskan kami. Biarlah kami telah merayakan misteri Paskah dengan memohon belas kasih-Mu bagi saudari kami, Ibu Arusna beru Tarigan yang telah meninggal. Semoga ia beralih ke tempat kediaman yang terang benderang dan dipenuhi oleh kedamaian. Dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Sekarang marilah kita memberkati jenazah ibu kita tercinta ini. Mari kita juga memberikan penghormatan atasnya. Semoga di dalam harapan kita, ia akan memperoleh kebangkitan bagi kehidupan kekal bersama Kristus yang telah diimaninya. Maka air suci akan kita percikkan di atasnya sebagai lambang pembaptisannya. Semoga jenazahnya dipersiapkan sebagai keharuman atas seluruh kebaikannya kepada Tuhan. Marilah berdoa. Allah Bapa yang Maha Rahim, kepada-Mu kami serahkan saudari kami ini, Ibu Arusna beru Tarigan yang telah meninggal dalam Kristus. Semoga bersama Kristus pula ia yang bangkit bagi kehidupan kekal. Kami mohon, ya Bapa, semoga segala kebaikannya menjadi syukur atas kehidupan abadi yang Kau anugerahkan bagi setiap orang yang beriman. Semoga kedamaian surgawi Kau limpahkan kepadanya sebagai balasan bagi kehidupannya di dunia ini yang ia perjuangkan di dalam kebaikan. Ya Bapa, dengarkanlah permohonan kami, bukalah pintu surga baginya, serta tabahkanlah hati kami yang berduka. Semoga kami mampu saling menguatkan dengan penghiburan iman. Saudari kami ini, kami persiapkan untuk mengantarnya kepada kehidupan yang baru. Ya Bapa, kami mericikinya dengan air suci sebagai lambang materai ilahi yang Kau anugerahkan kepadanya ketika dia dibaptis. Dengan pengantaran Kristus Tuhan kami, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Saudara dan saudari sekalian, teristimewa jiwa dari Ibu Arusna beru Tarigan ini senantiasa dalam lindungan dan berkat Allah yang Maha Kuasa, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Saudara dan saudari, dengan ini perayaan Misa Arwah bagi ibu kita tercinta ini telah selesai. Syukur kepada Allah. Rasa mekah ngataken kata sirang. Kai nge kuturiken, kai kubelasken. Serko tangis kempundu si nterem e, peberkat kam sirang lanai pejumpa. Ku ja nge kuaduken sedakna e nande i bas pusuhku. Enda nande, uis dagangen mental, uis si sada rupa, uis persirangenta. Bagen nande, pinter ma dalanndu ndahi Bapa si i Surga. Tading kami anakndu. Ula ermenek-menek, ula kam perciang, sirang dage kita nande, sirang nande, mejuah-juah. Ula ermorah-morah, ersada tendi ku rumah, bujur kelengndu e nande, bujur nande, selamat jalan. La pernah erdalin, cek saya sini. Ya, enggo banci siendeken kerna gendang persadan enda. Kalimbubu kami Barus mergana. Kai dalin-dalinna kita pulung bas jambur enda, emkapken kerna pertenah mami beru Tarigan. I bas kerna pertenah si la erpudun bas mami beru Tarigan enda, kalimbubu kami Barus mergana. Kita pertangar-tangar ayo, ertungko-tungko guna siapul-apulen. Bage-bage puang kalimbubu kami Girsang mergana ras temanndu sendalinen kam kerina. La ketadingen kam kalimbubu natua Girsang mergana denga. Rikut pe puang ni puang kami si tergelar Singaro Morah-morah kerna mami beru Tarigan. Saragih mergana ras temanndu sendalinen kam kerina kalimbubu puang kami. Kalimbubu kami Barus mergana. I ja bas kerna pertenah mami nguda enda beru Tarigan si la erpudun e. Siendeken me enda gendang persadan. Tanda-tandana enggo gia lawes mami nguda beru Tarigan kembali ku Dibata. Tetap denga kita ersada arih, ersada ukur, ngadep-ngadep ras naruhken inganna pengadi-ngadinna kalimbubu kami, puang kami, puang ni puang kami. Maka bage-bagem dage aku erbelas anak berundu, anak beru menterindu, anak beru singukurindu, puang ni puang kami. I bas kerna ngendeken gendang persadan enda tertinggel-tinggel kam kari kerna mekukung. Gendang persadan enda gelah ersada kita ngendekenca. I bas mekukungna pe kari ersada kita ndabuhsa kalimbubu kami, puang kami, puang ni puang kami. Maka bage-bagem dage aku erbelas anak berundu man bandu si erjabaten kami, bandu dage mekukung gendang. Perpulungen si ersada ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Bujur kal ikataken kami man bandu, kalimbubu kami, biak senina kami, rikut pe anak beru kami kerina. I ja bas kelawesen nande beru Tarigan enda, bahandulah kari kata pengapul man kami, gelah alu katandu e kami kerina Barus mergana, pedas kal pagi terapul. Kerna turi-turin kelawesen nande nguda enda, lit kuakap enda perpayauna turang kami si ni jenda. Maka bage ningku, lebih tau kuakap ia kerna uga da perdalanen nande nguda enda erkiteken kami enda kedauhen nge. E maka bagem turang, kam nurikenca man kalimbubuta. Enda hari Senin karaben. Jam 5 nina i Pasar Enem. Lemas nina ia. Cagakkenna nina keretana. Dunga je me ia lanjar ndambu. Terpedem. Dunga berngina teleponi mami me kami. Katakenna mulihlah kena. Enggo i IGD mamak kena nina. E mis me. Ndarami kami tiket kami. Pagina ciger enggo me kami i Medan. Jam 3 enggo kami seh rumah sakit. Tapi mama enda lenga bo sadar reh kami, i ruang ICU ia dua berngi. Kami pe labo lit erkuan kalimbubu, mama. Kutambahi sitik, kakakku enda lit kami piga-piga ersenina turang lit penakit hipertensi nina kin. Adina kakakku enda enggo usur ia pingsan, naik tensinya lalap. Jadi andai ku Pasar Enem ia nina kin nukur kenas nina. Jekena seh ia Pasar Enem, lemas ia nina, pengadina kereta neng. Jege pingsan ia, lit si nelepon ban eda, pingsan bibi tu, bibi si Dio nina. E maka reh turang kami ah ku Pasar Enem em babana ku rumah sakit. Jege mis masuk IGD. Dung masuk IGD ndai aku ndekahsa ka aku reh. Je aku dung ndai seh ma aku ku IGD. Enggo kuakap lanai bo tertolong kakakku enda atengku. Dung ndai foto me ia. Foto. Jege masukken me ia ku ruang ICU. Timai kami lalap. Timai kami jenda jam-jam 11. Reh dokter. Katakenna man bangku, "Ibu siapa?" "Saya adiknya," ningku. "Ibu ini tidak bisa lagi ditolong secara medis," nina. "Pernapasannya sudah nggak ada, hanya denyut jantungnya yang ada." Bage nina dokter man bangku. "Secara medis kami tidak mampu lagi menolong," nina. "Hanya puji Tuhan," nina man bangku. "Sige, biarkanlah dia menghabiskan denyut jantungnya dengan alami," nina aku, sedangkan kuakap ka. Seh kelasun aku ka, engko nge selama enda si ngajari aku. Dung e, kukataken man eda. Dung e, irawat me ia ruang ICU. 3 wari 2 berngi. Aku kukataken man eda. Aku kuakap lanai bo banci terarapken unga ndai ras kita, ningku, tapi la kukataken man eda. La kukataken man kalak enda. Dung e ndai, asal dilo perawat kami enggo jantungen aku, gangka kal ku ndai ateku. Wari si peteluken, mulih me kalak enda ku rumah. Je me kami ras kalak enda teluna, dung ndai dilo dokter me kami. Sige, ibu ini sudah tidak ada lagi pernapasannya ras detak jantungna, nina. Kalau dipompa jantungnya, nanti resikonya ininya patah-patah, nina. Uga maka malem, uga maka banci, bage me dokter nina kami je. Je, dung ndai, enggo pompana jantungna ndai. Jege lanai banci. Sege dungah ndai, ini jalan terakhir ya, Bu. Kami buat senter ke matanya. Kalau memang tidak bisa berkedip lagi, berarti ibu ini sudah tidak sama kita lagi, nina. Bage-bage riwayat perjalanan kaka kami enda. Bujur. Mati kami kam, kalimbubu kami kam, Tarigan Girsang mergana ras temanndu sedalanen, bage pe puang kalimbubu kami, Ginting Saragih mergana ras temanndu sedalanen kerina. Pertama lebe itujuken kami man bandu kam sukut Barus mergana. I jenda idah kami, natap kami, terlebih-lebih nandangi turang kami si dua. Adi ngerana ndai kam i bas kronologi si icakapkenndu, lanai erkuan nindu. Tentu e dekam hal paling-paling sulit si lupaken mungkin, dekku. Tapi mulih ku cakapta si pertama, lit ka kekuatan si lebih erkuasa nandangi kita. Lit Dibatanta. E maka terkhusus man bandu agi kami si dua. Jenari ku lebe dekam, em dalan-dalan terbeluh kita i bas kegeluhen enda. Terbeluh kita er orang tua, terbeluh kita erkalimbubu, terbeluh kita eranak beru. La lit kuakap amanah, ntah pe pedah-pedah si spesial kal man bandu duana. Tapi bas paksa enda iperhadapken kin kam bage, bage. Iperhadapken kam dem situasi bage. Tapi teklah kam, dekku. Aku i Gunung Kelawas tading, turangndu. Adi bibi beru Tarigan Girsang enda enggo nandai ku gel kuakap. Jadi sukut pinda gendeng nggit nge aku bage. Adi kuidah kam turang. Jadi anggapndu ka pe aku sebagai turangndu i Gunung Kelawas ah. Kualoken kam nge jadi turangku bage. E maka turang, inget-ingetndu aku. La kita nterem. La kita nterem, dekku. Aku i Gunung Kelawas tading. I bas paksa-paksa si ku lebe enda kari si dahi-dahin kita. Si ajar-ajaren kita, dekku. E maka i bas perlawes nandaita, kuatkenlah, kuatken hatinta, kuatken imanta bage. Labo kita sekalak ndalani ise. Adi sinen ka dah kam gambar-gambaren si ndalani percoban-percoban si bage rupana nterem kal. Terparahen asa si pe lit nge si man ceritankenna bage. Tapi bas paksa enda, kita kin siakap si mesuina bage. Kita kin siakap si mesuina. Si bentasi nge kari, dekku. Sabar kita. Enggo. E maka man bandu kam, senina kami, sukut, i bas ku lebe warina, aku secara pribadi, gelar pemeren, nekankenca man bandu, tatapndulah turang kami si dua e. Ula terlantar bandu. Bage pe man bandu, nande, tetap kepkepndu turang kami enda. Enda me kuakap sitik kata ras kami. Gelar si pemeren. Lit denga kita kari si nambahisa. I bas kata enda, Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur. La kak kuteh, nak. Aku kebenen kal kuakap bagi aku nande Lia. Aku gelah iteh kaina si kerina impalku. Si bebas, anak bibingku si bebas. Maka lang pe ersenina ka kin aku, aku pe beru Gersang ndai kang aku. Penadingkun ndai nande Tigan. Jambur ndai denga kin kita ngerana. Jambur Bukit Permen ndai. Enda enggo ka kal tadingkenndu teman. Jumat si nderbih denga kal kita ngerana, meriah kal. Jadi pengerananta erseninanta kerina teman. Enda enggo ka kam lawes mama Lia. Teman. Si tadingken ndai, isengket kal kami kerina nande Lia. Anakta pagi temanndu, adi nindu teman senina. Kelengi kai ina kal bibi kai ina beru Gersang ai bage kal nindu teman senina. Jadi, sinihamati kami, kam sukut Barus mergana. Jadi, kami je ngerana sitik. Kerna impal kami beru Tarigan, kedegah geluhna pe wari-wari seh kal nge enda jelena. Saja ngenca keluarga enggo me cukup berusaha, tapi nina Dibata, kerna kegeluhen nina, bali kap nge enda arah kita si kebenen. Katawari atena legi Dibata, aminna pe segala cara, sera obat ban, lau enda terolongi kita. Bena aku pe rebih, melaun ka ngereh. Jadi pagi-pagi mulai hari dahin seh aku ku rumah. Terkhususna lebe pernanen-pernanen si kuta enda ngandung kulai kerina. Megogo kal atena. Engkai maka megogo, e maka dahndu kerna perdalin geluh ndai. Mehuli kal impal kami enda. Jadi tambah-tambah si e, bena anak kami, Leni ras Niska. Mungkin nakku, piga-piga wari si lewat, sebelum mamakndu ndahken padan, reh kang kami perkuta ku rumah sakit. Saja ngenca ben waktu la mengizinken, la mbera kami masuk ku ruang ICU. I ja dah pe nakku, mungkin piga-piga orang tua si kuta enda enggo melala mereka pedah ben bandu dua anakku. Khususna ben Leni, kam anak sintua anakku. Ningku gia pe piga wari si lewat. Tah gua gia kai perain mamakndu enda anakku, kam harus kuat, kam harus tegar. Gelahna adekndu pia, adekndu pe kuat ia anakku. E maka khusus ben impal kami, Mamak Leni beru Tarigan. Ia. Kita me ben Dibata, gelahna seh kam ku taneh Dibata, sesuai ras keyakinenndu i bas doni enda. Jadi aku pe labo beluh ngerana, cibarem bujur, apa nari si nambahisa? Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. I bas kelawesen impal kami, piga-piga wari si lewat, nge-WA si Riko man kami, "Kila, sakit bibi Kila." Jadi, paksa si e kami la i kuta. Jadi, dukung totondu saja Kila, nina. I bas e rarih kami, ari Kamis e dahi kamilah ku rumah sakit ate kami. Kepeken malam Kamis, i-WA si Riko ka, impal kami. Lanai lit nari Kila, sengget kal kami. Bagi kal retap kuakap pusuh ke, turang beru Girsang. Jadi, bage me pala-pala kami ku jenda erbi. Man anak kami si dua, mesui kal lanai erbapa anakku. Nterem kami je bapandu, tapi menggogo kal ateku, nterem kami senina kami, impal nandendu e langa reh. Piga-piga kami jenda, anakku. Man kalimbubu kami, Girsang mergana. E lebih berat nge tanggung jawabndu, silih man anak kami e, terlebih bagi impal kami Butet. Ia pe perlu dukungen. Jadi, adi nina kuan-kuan Karo, aku pe enggo kepala lima e maka kugejap. Turang e bagi kal ras nande. Kal bagi nande turang e. Adi la turang, ai, megogo kal siakap. Jadi, man kam pe anakku, kai pe lit persoalan ngata kam, nterem kami bapandu. Jadi paksa bage mental kene goyang denga e. Jadi ertotolah kam man Dibata. Ula kukuk apah kena jalan si la baik ah ndai. Menggo anakku ya, aku pe la gedang ngerana, bujur. Si nihamati kami, kam senina kami sukut Barus mergana, kalimbubu kami Girsang mergana, ras puang kami Saragih Simbolon mergana. I jenda kami ngerana alu arah si biak sepengalon, man bandu anak kami duana, Leni ras Niska. Me tandaindu poda, nakku, poda, pupus bulangndu tigandu arah Pakam nari. I bas kerehen poda enda, mungkin labo bagi ukur kam kerina sukut Barus mergana ras kalimbubu kam Girsang mergana, i bas si e, i bas kekurangan kami si arah Pakam, tigandu Pakam nari, kami ngataken ersentabi man bandu kerina, terkhusus man kalimbubu Girsang mergana ras Saragih Simbolon mergana, perban aku ngenca si banci reh i bas tengah-tengah lakonta enda. Sitik aku nuri-nuri, bapa kami pe paksana gundari sangana ertambar i Jakarta, bulangndu ertambar i Jakarta ras tigandu, nakku. Maklumlah kam, perban i bas umur metua e, enggo 80 tahun, rusur nge magin bulang ras tigana. Jadi adi nande ngudandu i rumah, perban Pak Uda agak ndekah erjabu, e makana adik-adikndu pe kitik-kitik denga, kelas 2 SD ras kelas 4 denga. Jadi terpaksa ka nge istilahna itaruhken, ilegi mulih sekolah. Jadi i bas kekurangan kami, Pak Udandu, impal nandendu beru Tarigan Girsang enda, kami secara keluarga, ya, ersentabi man bandu kerina, i bas kekurangan kami. Ya, man bandu kakakku, impalku, nande Tigan Girsang. Labo beda kam kuakap bagi nande Tigan sini rumahku, kakakku. Sajana kam gundari enggo lawes ku rumah Dibata, itadingkenndu bibindu, si enggo metua, si enggo makin-makin, kakakku. I bas si e, sengget nge kami, Kak, ngerana nge aku man kilandu i Jakarta. Tapi la terban kalak ah mulih. E makana erpenungkun aku man kilandu i Jakarta. Kuga ngena, Pak? Enggo lanai bo lit kakak impal kami ndai, kapakku, ningku. Ya, kujohlah ko, agia sekalakmu kujoh. Gelahna ula teridahsa bagi kami orang tua. Enggo lanai bo lit gegeh kami, nina bulangndu si arah Jakarta ras tigandu, nakku. Jadi bas si e, ya, erharap kami man bandu, anakku, lanai lit gegehta adi enggo bagenda padan si enggo ibereken Dibata. Sajana erpengendes ertoto kam duana man Tuhan Dibata. Dibata ngenca inganta ngadu-ngadu, inganta ngelegi gegeh alu ertoto. Jadi, man bandu ka sukut Barus mergana, ya, enda me kami seninandu sepengalon arah Pakam nari. I bas situasi bagenda, ya, kami turut berduka cita yang sedalam-dalamna man bandu kerina sukut Barus mergana. Ya, i bas kurang lebihna, enda me cakap kami, bujur ras mejuah-juah. Dulu pun kam, nakku, cepatnya ditinggalkan bapak, kam pun enggaknya dekat sama bapakndu. Sekarang kamu udah ditinggalkan mama sama mama, nakku, untuk selamanya. Jangan kam menjadi asing di keluarga ini ya, nakku. Apa-apa bilang sama bibi ya. Tetaplah bibi jadi pengaduanndu ya, nakku. Bibi siap, apapun kamu ceritakan, bibi siap ya. Bambang pe, Kak, enggo ko jumpa ras seninata satu lagi, ras tua, ras nande, ras bapa. Tetaplah jadi timpen dua bagi kami dan anak-anakmu ya, Kak. Tetap ngarak-ngarak pertendinmu ya, Kak. Bujur. Bas kelawesen kakak kami enda, aku pe lit kenanganku sitik. Man kam anak kami, Leni ras Niska, kuatkan ya, Nak. Apapun yang terjadi sudah jadi kehendak Tuhan. Jadi, berpikirlah yang lebih jernih lagi, supaya kita lebih menyayangi orang tua kita. Aku pun terjeng bage saja, bujur. Enggo nagei magei Barus mergana karina la erpilih. Barus mergana si rulu, sada pelaran dengo. Maka enggo pulung kam Barus mergana, sembuyak senina si paribanen, si pengalon, si pemeren, rikutken temanndu sedalanen, niarakken kemberahen karinana, beru Tarigan, beru Ginting, beru Sembiring, beru Tambar Malam, apai pe la erpilih, apai pe la erndobang. Erkite-kiteken pertenahen nande. Nande beru Gersang, nande si perkeleng lako ngepkepan, nande si melias metami, amin gia rukur-rukur si sada, ercakap-cakap lanai redem, arih-arih lanai retem, sedekah enda. Turi-turina nggeluh kerna beru Tarigan Gersang. Mulai kin kitik-kitik anak ni pupus e, si Leni, si Siska e. 3 bulan anak ni pupus, beru Barus si dua nari. Enggo me enda nggeluh si sada beru Tarigan Gersang, lako ndalani kegeluhen nari. Nitahanaken beru Tarigan Gersang, si uga panah pe lako ngepkepan, beru Barus si dua e. La lit pe teman nari sedekah tadingken Barus mergana. Nitahanaken nande, nge si uga panah pe gelahna mbelina beru Barus e. Tapi sekalenda berkat me nande, beru Tarigan Gersang e, berkatnaken padan ku Dibata, nadingken tegun lolo, nadingken beru Barus si duana, lanai erbapa, lanai ernande. Nande beru Gersang, nande kami. Tahanken kami nande erdahin ku Malaysia. Lako mbahagiaken kam nina ukur kami nande. Kutahanken nande merantau ku Malaysia ndai, erdahin ku negeri kalak. Uga maka banci kutami-tami kam nandai. Uga pepagi maka malem ukur nandengku e, bage atendu beru Barus ngata nandente. Uga pepagi maka lit nandengku e, gelah malem pusuhna e, bage atendu beru Barus, lako nami-nami nandente. Rikutken kakakndu si Leni. Sekalenda berkat ma aku nande. Ku Jepang ndai lako erdahin, gelah banci pepagi kukirimi belanjandu. Kursus ndai me aku ku Bali ndai, nande. Sirang me kita lebe kutadingken kam taneh rampah enda. Lako ertemanken bibi beru Gersang, rikutken mami karinana, em pepagi inganndu ergani-gani ari-ari nande. Nina anak sintua ngata beru Gersang e. Merkat me aku ku Bali nande nadingken kam. Jaga kesehatenndu nande, ula makin. Inget rusur man nande. Inget man tambar nande. Ula latihsa nande. Ningku rusur nande. Sebab kam ngenca inganku ngadu-ngadu nande. Adi kami anakndu e, labo kal gejap kami uga nanam erbapa, rikutken kekelengen bapa mbarenda nande. Ban lampas ndube kita tadingken nandengku. E maka kam ngenca ingan pengadu-ngadun kami nande. Tetap pepagi teleponindu kami. Amin gia kami i Bali bage pe i Malaysia nande. Inget rusur kami, totoken kami taneh peranton nande. Gelah banci sukses dahin kami, ningen kami. Bagem anakku, teman nandena, beru Barus nandena. Sedekah enda kudoah kudidongken kam nakku. Ermalu-malu nakku, adi la erbapa ningku rusur. Lampas mbelin, lampas gedang nakku. Sesekolahndu e gelah banci kam pepagi erdahin nindu nande. Enggo isehken kami sura-surandu ndai nande. Tapi gundari kai si terjadi, tadingkenndu kami anakndu, la min sempat idahndu kami njabuken bana nande. Enggo kam berkat si rasa lalap. Bage me anakku beru Barus nandena. Adi enggo berkat sekalenda nande nakku, ula nari ternande-nande nakku, ula nari terbapa-bapa. Adi tedek atendu nande nakku, teman nandena beru Barus. Telepon bibindu e, anakku. Telepon bibindu e, beru Gersang anak si ngude. E me kutadingken man pengadu-ngadunndu nakku. Adi tedek atendu sorangku nakku, ipecekenndu bibindu beru Gersang e. Amin gia ia tading i Medan nakku, sebab pe ndube kutadingken beru Gersang sada nari ngenca sininaku e. Rikut teleponndu pepagi sininandu e. Turangndu e anakku, karinana. I Barus Jahe ras gia ndube bapa nadingken kam nakku. Ula persilahangndu turangndu e, seninandu e, si Gugung nari, Barus Jahe nari nakku. Sebab kam tetap nge pepagi beru Barus nakku, la lit kesirang-sirangenndu ras seninandu e. Amin la gia reh kerina Barus mergana ndai, nande tengahndu e, nande tuandu e, anakku kakakndu beru Barus e. E me pepagi temanndu arih-arih ngadu-ngadu nakku, terlebih-lebih kakakndu e ka pe enggo melumang. Bagi taktak cibalenndu e, anakku, lanai erbapa, lanai ernande. Bage beru Barus, amin gia tading kam taneh Malaysia, bage pe ntah berkat gia kam pepagi ku Jepang ndai. Ingetndu turangndu e karinana si tading si ni kuta nakku, rikutken bubindu beru Gersang e karinana. Rikutken turangndu si nterem e. Bage kin biakna adi lanai erbapa, lanai ernande beru Barus. Terbeluh pepagi nandangi turangndu e, bapandu e karinana, si Gugung nari bage pe si Rampah enda. Terbeluh nandangi bibindu e, beru Gersang e, bage bibi. Amin gia nande lanai i rumah, kami jadi nande kami, nande beru Gersang e. Tetap kam pepagi ngajar-ngajari kami anakndu e. Maka kam pe seh sura-surandu pepagi. Ras poda Sitepu mergana, jumpa pepagi sura-surandu, jumpa bulan, jumpa matawari. Nande beru Gersang, nande kami akap kami, bage nindu beru Barus. Dage bagem kam kerina Barus mergana. I bas berkat beru Gersang e, lako pedalin adat rikutken manak-manak morak-morak, nandangi Gersang mergana rikutken Saragi, bage pe Barus mergana. Ersada arihndu Barus mergana, maka pepagi mejuah-juah kam Barus mergana. Tadingken beru Gersang e, terlebih-lebih turangndu beru Barus e pepagi. Sangap ia taneh perlajangen, sukses bak dahin e, Barus mergana si la erpilihen. Dage bagem dage beru Gersang. Selamat jalan dage nande, mejuah-juah kami tadingkenndu. Tadingken dage tuah sangapndu, maka sangap kerina Barus mergana rikutken beru Barus e. Nande beru Gersang, nande kekelengen kami, lebuh kami lanai banci. Rirang nina rirang gumpari, rirang nina meruak-ruak, sirang gia kita kari nande beru Gersang, tadingkenndu kami mejuah-juah. Ia, uga nindu protokol ndai. Natap kam ku batang, natap. Memang kita enggo transfer tapi langa bo transfer. Natap kam ku batang. Ya, man-man kam kalimbubu kami Barus mergana ras temanndu sedalanen. Kelilingindu batang, natap kam kerina lebe ku batang. Putar, kelilingi, kelilingi, putar. Iya, kelilingi terus, putar. Iya, jadi bage-bage kalimbubu kami Barus mergana ras temanndu sedalanen kam kerina biak sepemerenndu, separibanenndu, bage pe sepengalonndu. Adi enggo kam natap ku batang, tertinggel-tinggel kam kari kerna bas buku gungna. Maka man bandu si erjabaten kami, ibahanndu kerna buku gendang. Abu.